Saaremaal on suulust venda, kelles räägin tasse mõnda. Noorem neiger vaanem tõllus, kes ka vahest hullust möllas. Kule! Kutsuse kohtumist juhtima 1-0 värava autor Sander Laht. Rasus juhtima 2-0. Tiise värava autor Marek Suursaar. Viljandi vahetus kaotusseisu 1-2, värava autor Roger Teor. Rasus juhtima 3-1, omad ise varav selles mängus Lee Marek Suursaar. Mänguseis 4-1, Kuressaare viimase varava autor Sander Laht. Tulevik vähendas kaotusseisu 2-4, värava autor number 13 Kaarel Henn. Rasus juhtima 5-2, viimase varava autor Lari Varmas. Aga üsna peal siis näeme, mis kingituse, mis üllatuse meeskond teile välja mõelnud on.